Psalm number 139 relnak 16 in relnak 17 18. Psalm number 139 na relnak 16. Vun ngai piak ko ti Bible ken lo min um panga. Ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang a ti. Ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang. Maw Pathian, na ruahnak cu ka caah zeitluk in dah hngalh a har. Na ruahnak cu a tlah a tam tuk ah a dong in a dong kho lo. Rel tim hnik hna ning law thatsennak tam an si ṭung a ti. An dihlak in rel dih ding ahcun nangmah chan can nun a hau hnga ti ka van nolh lai. Relnak 16 ah khin focus ka van duh piakmi cu ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang a ti. Cun ka ca i na sermi ni hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an i ṭial diam cang ti. Kan chuah hlan pi ihsin, Pathian nih na chuah hlan ihsin na caah khan, sorry, na caah khan Pathian nih a cauk chungah khin a rak i ṭial diam cang a ti. Cucu thil ṭha lawngte a si. Cucu rel tim hnik nek selaw zeitluk a tam ti ahcun rili kam i thase zat cu nak hmanh in a tam deuh a ti. Cucu a ṭhami si lo, sorry, a chiami si loin a ṭhami lawngte a si dih ti. Ti duhmi cu Pathian nih na hrin hlanpi sin na caah khan a ṭhami lawngte a rak i timh cang. Rili kam i thase nak hmanh in tam chinchin ding in nifa tin tein na ton hnga dingmi le pek an tinhmi pawl hi, thluachuahnak pawl hi cu tluk tam in Bawipa nih an chiah piak cia. Wow! Von ruat ta. Atu Bawipa thawng in kumruk chung Pathian rian ka ṭuannak ah khuaruahhar in Bawipa nih lam a ka hruai. Ramkhat nu ramkhat innka ka on piak. American ram zongah kan nau le kan u le kan pu le kan kan keimah hlan Pathian rian ṭuantu pawl Reverend Doctor Torpi an um ko. Cu lak zongah Khrihfabu ngan ngan pawl pehtlaihnak OCBC USC ti bantuk civui hna zongah a zeihmanh si lo mizan ti nih a rak i thlenmi keimah caah hmunhma kan pek, speaker dingah an kan sawm. A taktak ahcun vawlei len service a no tuk rihmi a si. Nain hi dirhmun tiang Bawipa thawng in si, Bawipa nih a ka cawisanmi a si. Hi tluk dirhmun in Bawipa nih a ka cawisanmi hman hi a dih rih lo ti fiang te ka thei ko. Hi a hram thawk ka lawng si rih. Hi nak in tam in Bawipa nih ka hmailei caah ka chuah hlanpi a ka chiah piak cang. Cu ve bantukin nang zong atu na co ciami thluachuahnak in tam in rili kam i thaselnak in tam in Bawipa nih na hmailei ca an chiah piak cia ve. Hallelujah! Ka ruat ah hin kai ngaih tuk. Kawl holh cu yin khong thinlung a cawl cang. Zeidah thaizing ah hmaizarh hmaithla hmaikum caah Bawipa nih a ka chiah piakmi le a ka pek chap lai dingmi zei pawl dah si aw ti kai ngaih khawh ning khuaruahhar bakin ton ka duh ve. Nan nih te nan ngai ve maw ka theih lo. Atu te nanmah sin zong ah hin Bawipa nih zei bantuk in a rian ṭuan te lai ti ka theih lo. Nain kai ngai tuk. Khuaruahhar bang rian ṭuan ko lai ti ka zumh ko. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. I ngaih cio hna usih. Ziah kan Pathian cu a lian ngan tukmi Pathian a si i a ṭha tukmi Pathian a si i dawtnak Pathian a si caah amah zong dawtnak a si i a lian ngan i a ṭha tukmi si caah a kan tinhpiakmi vialte zong dawtnak thawng lawng le a ṭhami lawng le a lian nganmi lawng te si dih. Cucaah i ngaih cio hna usih. Hallelujah. A tam tuk ee, a tam tuk ee. Cucu zeitik lio si ahcun vawlei ser hlan i sin a si cang. Na chuah hlan pi si cang.